Après, il y a une dimension psychologique, nette au ronflement. Les ronflements, c'est une manière d'exprimer sa frustration. Une fois sur 2 quand même en lien avec le partenaire avec lequel vous dormez. Heu et une fois sur 2 aussi en lien avec des frustrations sexuelles. Parce qu'il est vrai que de faire des galipettes avant de se coucher réduit aussi les ronflements. Alors, on sait qu'en fait, la sexualité diminue, CAPA, d'une part, et aussi va permettre d'éviter des frustrations avant de se coucher. Donc voilà, je vous laisse vous débrouiller avec ce package maintenant.